SMA Negeri 12 Banjarmasin di tahun 2023 ini berumur 28 tahun. Sekolah nang berada di permukiman warga di kawasan Alalak Utara, Banjarmasin Utara ini pun telah banyak mengalami kemajuan. Bahkan di tahun 2023 wacananya akan melakukan gebrakan baru dalam pengembangan di bidang non-akademik, nang ke depannya peserta didik bisa berkreativitas dalam berwirausaha. SMA Negeri 12 Banjarmasin di tahun 2023 ini berumur 28 tahun. Di usianya nang sudah lebih dari seperempat abad, sekolah nang berada di permukiman warga di kawasan Alalak Utara, Banjarmasin Utara ini telah banyak mengalami kemajuan. Kada hanya infrastruktur nang semakin maju, namun menghasilkan lulusan terbaik saban tahunnya. Bahkan di tahun 2023 ini, wacananya akan melakukan gebrakan baru dalam pengembangan di bidang non-akademik, nang ke depannya peserta didik bisa berkreativitas dalam berwirausaha. Salah satunya adalah melakukan pembibitan iwak. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, kepada peserta didik air tawar, ikan air tawar sebanyak 15.000 bibit. Beri tepuk tangan untuk kita semua. Kepala Bidang Pembina SMA, Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, Daryatno, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela puncak peringatan hari ulang tahun SMA Negeri 12 Banjarmasin baisukan Senin, 6 Februari 2023, menyatakan, walaupun satuan pendidikan ini berada di tengah-tengah kawasan permukiman padat penduduk, namun diharapkan bisa membuktikan penerapan P5 atau Proyek Penguatan Profil Pelajar Pancasila terkait kewirausahaan. Ya, alhamdulillah, kami dari Dinas Pendidikan bisa berhadir di acara ulang tahun SMA 12 yang ke-20 ini, dan kami melihat sekeliling ternyata di sekolah, ternyata memang SMA 12 masih banyak perlu yang dibenahi, dan kami insya Allah dari Dinas Pendidikan akan berusaha untuk memberikan apa yang diperlukan SMA 12. Dan kami juga bersyukur karena ternyata SMA 12 ini sudah menerapkan apa, kurikulum merdeka dengan kegiatan P5-nya bidang kewirausahaan. Ini sesuatu hal yang sangat positif karena ini juga membekali anak-anak siswa kita yang lulus itu untuk bisa berwirausaha nantinya setelah lulus, kalaupun belum diterima di perguruan tinggi. Sementara itu, Kepala SMA Negeri 12 Banjarmasin Rusmin memadahkan, dari tujuh tema penerapan proyek penguatan profil pelajar Pancasila dalam kurikulum merdeka, sekolah telah memilih tema bidang kewirausahaan sesuai dengan geografis sekolah dengan mayoritas warganya nang berada di pinggiran sungai. Rusmin berharap peserta didiknya bisa mulai belajar membudidayakan iwak, sehingga ketika sudah lulus nanti, mereka bisa mengembangkan kreativitas tersebut hingga menjadi wirausaha. Selama di sini masyarakat kita adalah masyarakat pesisir sungai. Ya. Jadi kami mengambil P5 dengan pemeliharaan ikan air tawar itu sesuai dengan apa, letak kondisi dan geografis sekolah. Masyarakat kita itu adalah masyarakat pesisir sungai, dan saya kira kalau urusan dengan sungai, urusan dengan air itu sudah tidak masalah. Sehingga nantinya ke depannya dengan seperti ini, kita berharap bukan hanya anak di sekolah, bahkan kita berharap sekolah ini juga jadi tempat masyarakat untuk belajar bagaimana memelihara air tawar ke depannya seperti itu. Ya. Berapa bibit ikan tadi? Ada, ini ada lima macam ya, ada 15.000 untuk sementara ini kita tabur. Ada 15.000, ada lele, ada patin, ada papuyu, ada gurame, ada nila.